i mailamah hamsatna, gentheihna, Sunday law, Sunday thupiak hong tung dinga, hauhna, minphatna, vangliatnate, khuahun hong nuam kik ding, hau ding, nuamsa ding cihte i mailamah leitungah i lamet ding hi lo hi. Tua bang i lamet a le pen leitung kha thu tawh a kisai lo, kha thu Pasian i hong gensa thute a um lo mite tawh a kibang i hi. Hello, vek khempeuh in ah a nuam hun pha cihna thak in hong muak nuam masa ing ei. Biak Pasian in hih bang hun pha hong pia kik ahih manin ah biak Pasian min phat masa hang. Tuni i nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh hong hilhkhol Topa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun i biak khempeuh in ah simkhawm ni maw. Late 32 tang 8na. Keimah in na paina ding lampi hong hilh in kong lak ding a, ka mit tawh kong makaih ding hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim tanai ciat ding a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah kha tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah hih hong hilhkhol Topa cih thulu tawh tomcik sungin ah kha tha la khawm ding hi hang. In hih i nuntak zia, i nuntakna sungah Topa in ah eite i nuntak zia ding, koi bangin kalsuan ding, mailamah bang thu piang ding cihte hong hilh ahi hi. Amos a lian 3 a neu 7 ah Topa Pasian in ama nasemte tungah bangmah a genkhol lo in ah bangmah a sem lo hi na ci hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah leitung bei kuan ciangin ah a hong piang ding thute khat khit khat a nungzuite kiang na gen hi. Mate 24 sungah khat khit khat na gen hi. In a neu 6 pan 8 sung i et ciangin ah bang na ci hiam cih leh, gal kidonate om ding, khat le khat kido ding, khat le khat kihua ding, unau sanggam sungte ahi zongin ah kihua ding, bek tham in ah natna gilote hong piang ding, ni kha aksite hong nial ding, hih bangin ah thusia lasiate hong piang ding hi. Tuate hong piang ciangin ah a beina hi nai lo in ah hihte pan gimna kipatna hi pan hi ci in ah Topa Jesu in hong gen lailai hi. In tua ahih manin ah eite i mai-ah pen mite i gen bangin ah nopsakna, hauhna, lungnopna, tawldamna hih leitung adingin om lo hi. I Khristiante, thu um mi, Lai Siangtho sunga thu Topa Jesu a um mite in i ciapteh ding, i phawk ding in ah i mailam nuntakna nuamsa ding, hau ding, lungnuam ding, khamuang taka nungta ding cih om ngiat lo hi. Bang hiam cih leh i mai-ah i tuah ding gentheihna, hamsatna bekbek in hong ngak ahi hi. Nuamsa ding, hau ding cih pen ahi ngei het lo, a piang Lai Siangtho tawh a kilehbuk thu ahi hi. I gen ngeisa bangin ah i siapa le i Topa ahi Topa Jesu na leng in zong leitungah hong pai lai-in nopsakna, vangliatna, minphatnate na la het lo in ah a niam penpen munah hong nungtasuk bek tham in ah mihingte i thahna, bawlsiatna, thahna, kosiatnate thuak in ah singlamteh tungah sihna na leng a thuak Topa ahi hi. Tua eite i Topa le Honpa Siapa in tua bangin thuak ahih leh ei ama i nungzui, ama i tabehte in amah tawh kibangin ah thuak limlim ding i hihnate i phawk ding kisam hi. I mailamah dena kong gensa mah bangin ah hauhna, minphatna, vangliatnate, khuahun hong nuam kik ding, hau ding, nuamsa ding cihte i mailamah leitungah i lamet ding hi lo hi. Tua bang i lamet a le pen leitung kha thu tawh a kisai lo, kha thu Pasian i hong gensa thute a um lo mite tawh a kibang i hi. I mailamah hamsatna, gentheihna, Sunday law, Sunday thupiak hong tung ding a, Topa i thu ah a citak, Pasian i teci panna, Topa Jesu i teci panna a lenkip mite ading thuakzawhna kisam hi ci-in ah, Kilakna 14:12 ah a na gen mah bangin ah i mai-ah i tuak ding gentheihna, hamsatnate in hong ngak hi. Tua ahih manin tuni-in ah i kisitkholh ding, eite i nuntakna Topa Jesu tawh a kibangin i nungta zo hiam, i nungta hiam, ama i hong lah lampi i zui hiam cih i kisittel ding tuni-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In mite khemsa in om kei ni, Topa in ah eite hong hilhkhol khin hi. Mate 24 sungah Topa in ah hun bei kuan ciangin hong piang ding thute tampi tak genkhol khin ta ahih manin tuate simin ah, nisim nai simin ah, Lai Siangtho simin thu ngenin ki-ap in ah Topa tawh ki-ap ni, kikhawl ni. Ama i hong genkholhsate a lungsim sungah ciamteh in ah zui ni. Hih zetna hamsatnate i tuah ciangin zong lungkia thanem lo in ah, thungetna mah tawh, Lai Siangtho simna mah tawh mapang inah Topa zuan ni. Tua hi leh amah inah amah i hong hilh kholhsate vive ahih maninah tuate tungtawn inah tha kong pia dinga, a tawp dong inah thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi a cih mah bangin eite zong a tawp dongin i thuah zawhna dinginah tuni inah kei a kipan tha kipia hi hang. Mimal kim biak Pasian in a thak in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.